Uang saya kan banyak. Oh, Ya, betul. Ini diambilin di kulkas. Oh, Di kulkas. Di kulkas. mumpung nyambung nih terus Ya, naruhnya di kulkas. Kenapa uangnya. ditaruh di kulkas? Kulkas. Kulkas. Ya. Maka diajarin. Kenapa Bapak ditaruh di belajar kulkas? Harusnya ditaruh di bank. Sabar. Harusnya uang ditaruh di bank atau disimpan di apa namanya itu brankas. Berangkas. Brankas. Itu Pak. Apanya di harus berangkas ada. berarti Pak ya? Berangkas Udah aman nih, Komandan? Berangkas udah nggak muat. Oh udah nggak Oh, muat. karena saking banyaknya uang Bapak.